Hej, aktualnie wstrzymaliśmy wszystkie działania fundacyjne, tak jak już wiecie, pisaliśmy o tym wczoraj, ale wciąż mam pod opieką pieski i kotki, także pilnie poszukujemy wolontariuszy, którzy chcieliby do nas dołączyć. Mianowicie chodzi o wyprowadzanie piesków na spacer, sprzątanie kojców, karmienie piesków. Oczywiście do kotków też szukamy. W grę wchodzi izolatka i woliera. Także jeżeli ktoś z Was jest pełnoletni, tak jak my, kocha zwierzęta, to zapraszamy, wszystkiego Cię nauczymy. Jula? Tak jest. Werbi.